Kalau makna biasa, makna bahasa, as-sabiqun tu ialah orang-orang yang mendahului para johan. Kita kan ada musabaqah Quran. Yang johan tu kalau lagi sabiq, ya, kalau perempuan sabiqah. Jadi as-sabiqun ini makna asalnya orang-orang yang menang. Tapi oleh kerana as-sabiqun istilah, maka as-sabiqun itu telah diberi maknanya oleh Rasulullah sendiri, iaitu orang-orang lelaki dan perempuan yang membanyakkan amalan zikrullah, tak putus-putus. As-sabiqunal awwalun. Kerana apabila turun ayat 11 surah Al-Waqi'ah, di mana Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Kita temui kalimah as-sabiqun diulang oleh Allah 2 kali. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Jadi sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa maksud as-sabiqun?" Rasulullah menjawab secara ringkas, "Hum al-mufarridun." Mereka itulah golongan mufarridun. Sahabat yang mendengar tak faham lagi. Lalu sahabat bertanya, "Man mufarridun ya Rasulullah?" Siapa dia mufarridun itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah jawab dengan lebih detail, lebih jelas. Rasulullah menjawab, "Adz-dzakiruna Allaha katsiran wadz-dzakirat." Mufarridun itu ialah orang-orang lelaki dan perempuan yang membanyakkan amalan zikrullah. Sebab itulah apabila ayat 100 surah Taubah tadi Allah sebutkan as-sabiqun al-awwalun, as-sabiqun itu berarti mereka yang membanyakkan amalan zikrullah terus menerus. Itu sabiqun. Kita temui juga dalam Quran kalimah sabiq ni seperti perintah Allah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat. Wahai orang-orang mukmin, hendaklah kamu berlumba-lumba. Allah perintahkan fastabiqu tu berlumba-lumba buat kebaikan. Kemudian tuan-tuan, ayat tadi kita pergi kepada ayat 100 tadi, ya. As-sabiqunal awwalun. Sabiqun itu ialah maknanya apa? Mereka yang memayakkan amalan zikrullah tak putus-putus, terus menerus. Al-awwalun ini pun istilah. Kita ketika baca doa iftitah, wa ana awwalul mu'minin, ya. Wa ana awwalul mu'minin. Kalau dari segi bahasa, dan aku adalah orang mukmin yang awal, itu tak sampai maksudnya. Kalau diberi makna dari segi bahasa, tak akan tercapai maksudnya. Wa ana awwalul mu'minin. Di dalam Quran, wa ana awwalul mu'minin ini yang menggunakan ialah Nabi Musa. Disebut dalam ayat akhir ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ini Nabi Musa ucapkan, wa ana awwalul mu'minin. Kita pun ambil gunakan dalam doa iftitah, wa ana awwalul mu'minin. Apa makna wa ana awwalul mu'minin, tuan-tuan? Kita fahami apa yang dimaksudkan oleh Nabi Musa, wa ana awwalul mu'minin. Iman ni, tuan-tuan, ada permulaannya, ada peningkatannya, dan ada kesempurnaannya. Hakikat iman yang sebenar disebut dalam Quran. Kalau iman sebenar itu ialah orang beriman yang sebenar itulah dengan sebutan ulaika humul mu'minuna haqqan, dalam surah Al-Anfal ayat 3 ke 4. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah
orang-orang mukmin yang sampai ke tingkat hakikat iman sebenar, mukmin yang sebenar, mukmin yang sempurna, sampai kepada hakikat iman sebenar. Jadi Nabi Musa dia merasa setelah Allah perlihatkan berbagai tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya di alam malakut, maka Nabi Musa AS merasa itulah titik permulaan dia sampai ke tingkat mukminuna haqqan wa ana awwalul mu'minin. Jadi wa ana awwalul mu'minin ini bukanlah bermakna aku ya Allah adalah orang mukmin yang pertama, bukan. Aku adalah orang yang aku rasa ya Allah inilah permulaan aku sampai ke titik iman yang sebenar. Wa ana awal mu'minin tu yang kita baca makna gitu apa dia? Ya Allah, mudah-mudahan kau sampaikanlah aku ke tingkat iman yang sebenar. Wa ana awalul mu'minin. Jadi kita berbalik semula kepada ayat 100 surah At-Taubah tadi. As-sabiqun al-awwalun. As-sabiqun itu artinya mereka yang membanyakkan zikir, tak putus-putus, ya. Macam mana tak putus? Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, berdiri ke duduk, berbaring, berjaga ke mau tidur, masa tidur hati automatik sebut Allah Allah. Inilah as-sabiqun, ya. As-sabiqun al-awwalun minal muhajirin wal ansar. Sahabat-sahabat dari kalangan muhajirin dan ansar yang telah memanyakkan zikrullah dan mereka telah mencapai tujuan zikir, iaitu mereka disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah redha terhadap mereka dan mereka redha terhadap Allah. Tapi sesudah disebut as-sabiqun al-awwalun minal muhajirin wal ansar, Allah sebutkan walladzina tabauhum bi ihsan. Ini siapa dia? Walladzina, dan mereka-mereka yang hidup sesudah angkatan sahabat itu sampai hari kiamat, sekiranya mereka sampai ke derajat ihsan. Maknanya tuan-tuan, kita umat Nabi Muhammad sesudah angkatan sahabat berlalu, berakhir, sampailah hari kiamat, kita akan dapat keridhaan Allah sekiranya kita sampai ke derajat ihsan. Walladzina tabauhum bi ihsan. Kalau kita tengok tafsiran ayat 100 surah At-Taubah ni, ahli tafsir menafsirkan walladzina tabauhum bi ihsan itu ialah seluruh umat Nabi Muhammad yang hidup sesudah zaman sahabat sampailah hari kiamat, yang sampai derajat ihsan. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah redha terhadap mereka, mereka redha terhadap Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar. Dan Allah sediakan untuk mereka surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya selama-lama. Wa dzalika fawzul azim. Demikian itu adalah kemenangan yang besar. Jadi kita juga dapat peluang untuk mendapat keridhaan Allah dengan syarat kita mesti sampai ke derajat ihsan.